Šta to ipak znači biti komunista? Da. Vidite, toga bi trebali se mnogi sjetiti komunisti. Biti komunista nije lako. Biti komunista još je uvijek biti spreman da se odričeš koje čega. Biti komunista znači biti u prednjoj liniji borbe za progres, za sretniju, ljepšu budućnost. To su dokazali naši ljudi koji su išli u ovaj rat. Iako nisu mislili da će odmah tu komunizam i što je grozno. Ali su davali svoje živote i svoje žrtvu. Znajući dobro da možda i neće to doživjeti. To su bili komunisti, to su bili komunistički omladnici, to su bili svjesni ljudi koji su išli do samoodricanja. Biti komunista ipak to znači izvjesna samodisciplina unutra. Biti komunista znači znati i pobjediti sebe, ne druge, nego sebe znati pobjediti. To je to treba, ne znam kako da kažem, moral koji jako mnogo iziskuje od čovjeka, ali barem veći dio toga morala mora imati komunista u sebi. Mora imati. Mi komunisti moramo imati ipak viziju budućega. Mi moramo gledati i danas kako će izvesni naši postupci djelovati na mlade ljude. I ne samo naši izvesni postupci, nego i naše izvesne mjere koje preduzimaju. To je jako mnogo toga što se traži od komunista. Ja mislim da naša omladina, ako bude, a ja mislim da je ona dobra omladina, ne samo mislim, nego jeste dobra omladina, da će ona shvatiti to, ali mi moramo raditi više sa tom omladinom.